Advokat Emil Kurbedinovnı çaqqan qadın mahkeme toplaşuvında onı sözde duşmanğa çalışqanınen qabaatladı. Kurbedinovnıñ özü mustaqil advokatlarnıñ işlerinde rus ordusını aqaretlev faaliyetini körgen qadınnıñ şahsiy bir nefreti olğanını qayd etti. Bularnıñ episi Kurbedinovnıñ Telegram cemiyette yazğan yazısı sebebindendir. Anda advokat işğalci arbiy bölüklerniñ studentlerni orduğa celp etüv faaliyetlerini kösterdi. Çaqıcı ve işğalci polislerniñ fikirince, bu, serbestlik sözüni suistimal etmektir. Когда речь зашла о конкретике, ну, ничего, кроме того, что якобы в учебном заведении, где она учится, был какой-то там ажиотаж среди студентов, они ходили в военкомат, она пояснить не смогла. И более того, мы когда начали выяснять по поводу вообще текста, который она якобы прочитала на канале, телеграм-канале, она вообще его интерпретировала по-другому, как действительно в том анекдоте. Şikâyetni yazğan qadınnıñ bu kibi tecavuzcı reaktsiyası beklenilgen. Bu, Emine Bilâlova, o, Krımskiy smerş çaqıcılar ağınıñ idarecisi ola. Özüni qırımtatar dep adlandırsa da, açıq bir şekilde rus işğalini tanımağan qırımlılarnı aqaretley ve atta yañı bir sürgünliknen bile tehdit etken edi. Amma atta işğalci qadılarğa bile özüniñ şikâyetlerini añlatıp olamadı. Bundan da ğayrı, Emil Kurbedinov davağa Moskva mahkeme qararınıñ vesiqalarını qoştı, olarğa köre, advokatnıñ yazğan bozğunlıqları tasdıqlana. Было предписание Московской прокуратуры к военкомату в Москве о том, что недопустимо раздавать повестки студентам и призывать их. То есть мы приобщили такие материалы, и это еще раз доказывает, что, конечно же, та информация, которая была сообщена в телеграм-канале Кемская волость, она была абсолютно достоверной. Emil Kurbedinov, advokat ve aq qorçalayıcı, qırımtatar siyasiy mabüsleriniñ aqlarını qorçalay ve rus işğalinden soñra Qırımda insan aqları bozğunlıqlarını qayd ete. Sanki dersiñ serbestlik sözüni suistimal boyunca tizilgen esassız dava endi advokatqa qarşı yapılğan üçünci basqıdır. Bundan evel onı sanki dersiñ natsist timsalleriniñ teşviqatında ve Qırım işğal etilmezden evel yazğan yazıları içün qabaatlanğan edi. Qırımtatar siyasiy mabüs Amet Suleymanovnıñ közleri ile problemleri peyda oldı. O, Vladimirovskiy tsentral rus apishanesinde sağlığı fenalaşqanına şikâyet ete. Bu aqta Qırım birdemligi teşkilâtına onıñ ömür arqadaşı Lilâ Lümanova bildirdi. O, keçenleri mabüsni ziyaret etti. Suleymanovnıñ kronik yürek, aqciger ve büyüm hastalıqları bar, şimdi ise çekisini daa da coydı, dep añlata Lilâ hanım. Mabüs zornen nefes ala, aqcigerleri ve közleri ağırmağa başlağan. За його захворюваннями це погано. Потрібно дізнатися причину, може так проявляється ревматизм чи щось із тиском та судинами. Там, у в'язниці, не просто псується зір, а щось відбувається з очима з погляду фізіології. Amet Suleymanov Qırım birdemligi teşkilâtınıñ vatandaşlıq jurnalisti. O, rus quvetçileriniñ tintüvleri aqta haber bere edi. Yürek hastalığı, aqciger hastalığı ve atta büyüm mayışmaları olğanına baqmadan onı 12 yılğa apishanege qapattılar ve sözde terrorizmde qabaatladılar. Apiste mabüsniñ sağlığı daa da fenalaşmağa başlağanına baqmadan işğalciler onı azat etmege red etti. Bunen beraber Amet Suleymanovnıñ saqatlığı Bar, amma 2015 senesi onı bu statustan Moskvada ameliyat keçirmege red etkeni içün marum ettiler, çünki mabüs ameliyatnı sistematik şekilde tadaviylengeni Kiyevde planlaştırğan edi. Qırımnıñ işğalci parlament spikeri Vladimir Konstantinov toplaşuvdan soñra mikrofonnı söndürmege unuttı ve olmaycaq şeyler ayttı. Özüniñ muavini Yuhim Fikske boş işler yapılğanı aqta bir qaç laf ayttı. Bundan soñra ihanetçiler çifti teneffüske çıqtılar. Перерыв на 10 минут. Слушай, возникло ощущение, что мы работаем. Да. Ничего себе. Ну, Паша. В принципе, неплохо. Вроде все.